Assalamualaikum teman-teman. Sebelum video ini dimulai, jangan lupa untuk cek kembali semua postingan yang ada di media sosial saya ya. Oke teman-teman, di video kali ini akan membahas tentang etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin merupakan cara paling penting untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas loh. Selain itu, hal ini juga dapat memberikan rasa nyaman pada orang di sekitarnya. Bagi seorang muslim, pada saat bersin disunahkan untuk membaca hamdalah yang berbunyi Alhamdulillahirabbil alamin, dan yang mendengarnya mengucapkan Yarhamukallah. Menurut WHO, ada 6 hal yang perlu diperhatikan saat batuk dan bersin. Yang pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk atau bersin. Yang kedua, jika tidak memiliki tisu, gunakan lengan atas atau siku untuk menutupi saat batuk dan bersin. Yang ketiga, hindari menutup mulut atau hidung dengan tangan ketika bersin atau batuk. Yang keempat, buang tisu bekas batuk atau bersin langsung ke tempat sampah. Yang kelima, tidak lupa juga untuk mencuci tangan dengan sabun setelah batuk atau bersin. Karena menjaga kebersihan tangan adalah salah satu cara untuk menghindari sakit dan menyebarkan kuman kepada orang lain. Yang keenam, jika sabun dan air tidak tersedia, bisa menggunakan hand sanitizer untuk membersihkan tangan dari virus dan kuman. Ada juga kebiasaan batuk atau bersin yang salah dan tidak sesuai etika yang sering kita jumpai di sekitar kita. Seperti tidak menutup mulut ketika bersin atau batuk. Mungkin kamu terbiasa untuk batuk atau bersin tanpa menutup mulut. Tapi kebiasaan ini harus segera dihentikan ya. Apalagi jika kamu berada di tempat umum. Selain membahayakan, kebiasaan ini juga bisa bikin orang lain tidak nyaman loh. Kemudian, tidak mencuci tangan. Jangan anggap sepele ya kebersihan tangan, karena tangan yang kotor merupakan sumber dari berbagai macam penyakit. Untuk itu, kita harus membiasakan mencuci tangan sehabis menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. Kemudian, membuang ludah. Suka membuang ludah sembarangan? Hentikan kebiasaan ini sekarang juga ya. Untuk kesehatan bersama, biasakan untuk membuang ludah di toilet dan langsung membersihkannya dengan air. Kamu tidak boleh membuang ludah batuk di sembarang tempat, karena hal itu sangat jorok dan bisa membahayakan diri serta orang di sekitarmu. Lalu, membuang tisu sembarangan. Jangan lupa untuk segera membuang tisu yang sudah digunakan langsung ke tempat sampah. Setelah dipakai, hindari menyimpannya di sembarang tempat, seperti di meja atau di lantai. Beberapa virus yang menempel pada tisu bisa menyebar lewat udara loh. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian video kali ini. Jangan lupa untuk membaca doa ketika kita bersin atau mendengar orang lain bersin ya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa juga untuk like, komen, dan share video ini ke media sosial kalian ya teman-teman. Dan follow juga semua akun media sosial yang ada di video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.